RVA Zomi Tongluan panin ah tuni Lai Siangtho, Lai Siangtho masa ah Pilna Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 pan 12, 12 pan 22 sungah Topa Jesu pen na na genkhol hi. Kamsangpa in ah midiktatpa i suamsim ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in eite a dingin hehsuah huai lua a, i gamtatnate hong langpan hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih man amah i muh bek zong i um nuam lo hi, ci-in ah Topa Jesu pianna ma mahmah in ah kamsangte in Topa Jesu hun ah siampite le laitheite, Farisaite, Judah mite i bawlsiat muhdah ding zia na genkhol hi. Tua ahih manin ah ama omzia midangte tawh kibang lo a, a tatzia zong tuam pian hi, ci-in ah a mawhna ding uh zong zihziah uh hi. Tua ahih man kiniamkhiatna le lungnemna a nei mah a hiam ci-in i theihkhiatna dingin sat, sat le vuak i thuah ding a, ci-in ah Topa Jesu pian ma pekin Topa Jesu gimthuakna ding thute in kamsangte in na gen khin hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih kamsangte in na genkhol pen Lungdamna Lai Siangtho John a lian 7 a neu 1 pan 2, 10, 25 pan 30na sung i et ciangin ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu pen lungdamna thu thuman thutak genin vak kawikawi hi. Tua la nakpi tak haksatnate thuakin Farisaite le laitheite, siampite, Judah mite i kosiatna, bawlsiatna le thahsawmna tampi tak na gen hi. Tua hi leh hih lai-ah hih pa Khristu ahi hi ci-in thuneite in thei takpi ta uh ahi hiam? Ahi hangin hih mipa koi pana hong pai cih eite in i thei hi. Khristu hong pai ciangin amah koi pana hong pai cih kuamah in a thei kei ding hi, ci-in ah Pasian paina Judah mite le laitheite, siampite in pen Messiah pen vantung pan kumpi lukhu khu in Israelte kumpipa dan man paisuk a, gupkhiatna, galte lak pan hotkhiatna, galzawhna, a mi Israelte kuamah na do zo nawn lo ding kumpi ban vantung pan a kumsuk ding ngaihsun uh a, amau i upna ngaihsutna bangin ah piang lo Topa Jesu pen Tonu Maria tawnin ah Bethlehem khua zawngkhal tang suak hi. Tua ahih man hih gupna i cih pen koi danin hong pai hiam cih leh singlamteh tung a sihna ziau tawh hong gum hi lo hi. Mihing hong suah ding bekbek zong tangthu khat ngaihsun lehang mihing nuntakna, ei mihing mahmah zong mihing kim lai pen sialkhum ek a hualhual, ek lak a gamtata sialkhum suak ding cih leh ut peuhmah lo ding a. Tua sangin Pasian pen mihing suah ding haksa zaw lai hi. Ang Pasian hong itna pen a Pa i sawl khempeuh a vekin Topa Jesu in mangin ah tangtungsak hi cih hih Lai Siangtho sungah gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i nasepna pen en pak lehang mihing suah dang lak, Pasian Tapa pen mah mihing suah dang lak ding zong baih lo khin. Mihing ngaihsutna ah tua tham lo Tonu Maria sung pan hong suak in ah, hong suah phet leh Bethlehem khua ah puansilh gina zong nei lo, bawngbuk sungah bawng an nekna kuangah buhtu phan lum a, nungakno numeino Veronica in ama i tawikhak dialno khat tawh na tuam hi kei leh Maria le Joseph ten zong puan lum puan gina zong nei lo in ah Topa Jesu tua bangin ah khuadam thuakin na om pah malam hi. Tua zong gupna kipatna mah na hi pah hi. Tonu Maria sungah Topa Jesu Kha Siangtho in hong omsak lian a kipan, Topa Jesu hong om a kipan ah hih leitungah gupna khuavak hong tung ta hi cih hong i phawk theih ding kisam hi. Tua bek hi lo in ah Topa Jesu pen suah khit teh galtai, Egypt gam nangawn ah galtaina thuak hi. Tua bek hi lo in ah Topa Jesu in ah lungdamna thuak hi, te bawlsiatna namkim thuak hi. Tua banah tua bawlsiatna bek hi lo in ah Gethsemane huan ah a khulte sisan khal bangin tak keuhkeuh zah dong zan thapai ei a dingin thu ngetsak hi. Tua bek hi lo in ah hong man in ah a cit tung awnna om lo zah dongin ah sik tawh a kingan khau tepte tawh hong sat uh a, ling lukhung khusak lai, Maute zahko in cilphih lai. A samte pan kai inah, a khamulte pan kai in a pangte beng inah zahko lai hi. Tham lo inah zahko bek hi nawn lo inah singlamteh pua inah hong pai hi. Tua lai-ah a suah hunah galtai a kipan bekin zong ama gim thuakna, aman gimna lianpi tawh thuakna, leitung mite gupna din thuakna hong kipan to a, Tonu Maria zong taksa tawh thuak lo hang lungsim lungtang tawh nakpi takin thuakna hong nei to pai hi. Tua ahih manin ah lampi ah a liam biatbuat Topa Jesu linglu khuakhawm a hong pai in ah mipite sialte a tai in ah tuk leuleu in thum vei bang tukin hehpih tuan lo, sui gawp kai gawp in ah tuan gawp lai suan kik uh hi. A hang tua lai zawthaw tu tawh khual mi ahi Simon Sirini uh pen dawnsak uh hi. A nan ang Topa Jesu in thakhat in ah la kik in sut kik pai in ah, tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Veronica in a mai nulsak, tua a mai a nul takte ama maitang lim belhsak. A nu tawh lampi ah kituak Tonu lungtang bang zahtak na ding hiam? Singlamteh tungah kikhai ciangin a phungah a om Tonu lungtang bang zahtak na ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu gupkhiatna Tonu Maria in zong lungtang a namsau mi siangtho Simeon in ah, hih naungek tungtawnin na lungtang teipak a sut bang ding hi a cih mah bangin ah, Tonu lungtang bang zahtak na ding. Gupna nasepna Topa Jesu le Tonu in hong semkhawm tawntung hi. A nu in zong nakpi takin ah leitung mite gupna dingin ah lungtang teipak a sut zah don natna, lungtang natna, lunggimna dahna nakpi takin thuak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu gupna ah ei zong hih Farisaite le laitheite mah bangin ah Topa Jesu a nialte hi lo in ah, ama thu Lai Siangtho bek a kinga lo zong Topa Jesu in bang hong vaikhak, bang lampi hong sialsak hiam cih leh thuman thutak lampi zui ding, ki-it ding, khat le khat kipanpih diamdiam a, khat le khat mawhnate kimaisak diamdiam dingin hong deih hi. Tua ahih man aman thuak in ah, amah in ah a thuakna khempeuh pen a Pa deihna a tangtun man tengin sihna zah dong thuak a, sihna a nunung galdona, sihna pen zo in ni thum nen thokik ahih mah bang ei zong hih leitungah Khristiante in gimna tampi, muhdahna, ahi zong haksatna, kialna tampi i thuak zongin ah, Topa Jesu thokin vangliatna tawh vantung ah kahto mah bang ei zong tua banga haksatna tampi thuakin khitui naptui tawh, kapkawm a khaici tuhte in lungdamna tawh bulom puai a ciah mah bang ei zong tua hehpihna thupha sungah i bual theih nadingin haksatnate, Topa Jesu hangin thupha bawlnate, gimna tawlnate, muhdah etsaknate thuak zongin itna le lungsim siangtho le thuman thutak lampi ah kalsuanin a tawpna ah sihna pan thokik a nuntakna vangliatna sungah i bual theih nadingin a kuamah ciat hanciam ni cin a kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat a dingin thupha hong pia ta hen.